Makkeda Puang Allah Ta'ala, pakanjaki abbali bolangemmu. Secara benang merahnya, nekia iya Puang Allah Ta'ala simata nasuroki passui sekke'e. To makkaroba. Ifanrewi anak yatingnge. Apa implikasi terhadap iyaro parentana Puang Allah Ta'ala, berekuammengngi weddikki mabbage padatta rupa tau makanja assisumpungengnge. Makanja assisumpungengnge. Abad klasik dengan abad pertengahan sisala-sala tu. Mega tu sisala-sala karena dia berbeda paham, berbeda pendapat. Onro tona iyaro perbedaan pendapat e, de nasiama-ama. Namu maga bateta makkasiwiang, narekko de namakanja siama-amatta rupa tau, sala-sala itu pakkasiwiatta. Nasaba kandungan daripada inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar. Sitongeng-tongenna narekko